Nigo bo moichano munna senkenyoro kiaragange gotoka sensemo ya kitutu cha South County ya Kisii maiga yomubero yokagere kobo ibo musacho yo mokonyoro gotugutira segetutu amona bamenyi bechinsemi chwe mambe ya rero mambi nakirwe simi mubero tokire nakagane gosari gochigoja nanyore kene no mubere nakiro muchibwe simi muchibu ande bantu mbata chorro gocha tuli kurengana n'abanyakenyoro abo yo nigo sibirwa segunia nabo igo nigo tabwato mutwe amono kugorokomo egento kirira abanyakenyoro abo goichana nabo igo korora egekora se omubero yo konya ogundire amangana ya tuchandri kenyoro omutu nore tuga ukabekwa juro bako bare tiro mubero babekira etosinye kumanya serikali yeye nyora baro bamanyitenga kyo mubero yo nsansa uri ibankuiro mutu babeke gesona kyo muntu uyu baire omubere babeke gesona kyo muntu uyu ose bankoretera limo babeko tumanya kiniga ikyara abantu baito bari isiko bara abange tutamanyiti inche ngoro kwa senior chief Fidel Soeri korwa location ya Bogusero South aiga igo twachire kororo mubere wo muntu itire lakini ekororekana tari obweke nyorokiane kitarikisa no isato omotu entu anyorete the same place ase angene neiba ekorokwa Christopher Omenyo omotu no togeta ase chaime omotu oyo tobwate lisabo lietukia tobwate ebinyinyo tobwate amato amaino karenge togataka komanyanga omotu oyo noyo oki ekarorekana noyo bwo monto agatoka komanyekana aseria yane omotu oyo ukabogoligwa na disi ayo ukairwa enkendu ya Kisii Rifaro lero mambia nanyole esimi korwa ase oyomo bwabamura bomochioyo omenyete Nairobi ogontebi chief naende omubero otokire waito ekororekana omubero oyo nobwo omotuoria tinakora kende ngakera omugambi ono omoke Jonathan Onyando kamotebi tang'ana ase site torora amang'ana ayo twachire twanyorera maene n'omubere wegichane egeke omweng'e omonto bwechinguru obutoire okogorokomo oakire omororire korio riokobe naende obeire decomposed epati embe monto yotaramanyekana sofa nigo ekororekana igaretire korwa ensemo yare akaretwa agatugutuga iga abo bisaba abanyanyimbo nigo baikasi chinseme echo nakoyoire omubero yo asengendo ya gitari ene ya Kisii chinga chubo tukibogenderete elio komanya abakageru abo baikiranetie egekorekyo Ingo libote ligete seni ya Kisii Hot TV korwa sensemo ya Raganga elietaliane Brian Kibwage.